Mwaswera bwanji abale ndi anzathu onse kulikonse kumene muli. Ine ndine Richard Kapherana. Ndine munthu amene ndili womalizira kubadwa m'banja la Kapherana. Ndiye ndabwera pano chifukwa chonena kuti masabata awiri apitawo ndinabweranso pompano kukudziwisani za imfa ya bambo athu Pastor M.B.Kapherana. Ndiye pali anthu ena ambiri amene munadziwa kudzera pompano pa FB pa Facebook za kutisiya kwa bambo athu amenewa. Ndiye nachesanso chinthu cha mtengo wapatali kuti ndibwerenso pompano kudzakuthokozani chifukwa cha kutitonthoza kumene mwationetsera. Komanso ena munali nafe limodzi kutiliza m'mapemphero pa nyengo yovuta imeneyi. Sindingathe kutchula wina aliyense, koma amene munachimva kuti mutha kukhala nafe pa nyengo imeneyi malo mwa banja lonse la Kapherana, tikuti zikomo kwambiri. Tichesere cha mwayi kuthokozaso Pastor Namakhuwa amene ali a president aku conference ya ku Malawi chigawo cha KUBANJA, amene anatengapo gawo potithandiza pa nyengo yovutayi. Komanso tithokoze president aku Malawi conference ya Safe Day Pastor Kuyama, amenenso anatenga gawo potithandiza kutipasa ma direction ena ndi ena. Ndi azibusa aku chigawo cha kumwera a Safe Day Adventist aku conference amene anatenga nawonso gawo maka nkubweranso ku zovuta zimene zidatigwera. Kunabwera ndithu abusa angapo, chiwerengero chawo chimatha kufika kuma 13. Ndi nonse landirani kuthokoza kwathu kukhala nafe nyengo yovutayi. Sitikuyiwalanso Mai Khobwe, Mrs. Khobwe amene amadziwika kuti Sister Gwedeza, amenenso alatengaponso gawo potipasanso ma direction titawapeza. Mulungunso akudalitseni. Pali abusa amene adafikako monga ena amene ndikwatha kuwakumbukira: Pastor Samdeni, Pastor Nyerenda, Pastor Kachingwe amenenso anakhalapo ku district ya Bwaira ku Balaka. Tinakhala nawonso bwino amenewa. Pastor Kachingwe anafika. Pastor Jezemani amene mukuyang'aniranso ku chigawo chimenechi cha Bwaira ku Balaka. Pastor Manjanja amene wachoka posachedwa pompa analinso pa Balaka penipeni pa boma, amene anafikanso kumeneko. Pastor Jezemani, Pastor Manjanja anatengaponso gawo lalikulu pa ndondomeko imeneyi pothanso kulumikizana ndi aku conference. Mulungu akudalitseni. Komanso sindikuyiwala Pastor Chapasuka. Pastor Chapasukanso munakhalapo ku Bwaira komwenso ndi kwathu kumeneko dera limeneli la Balaka. Ndiye takhala nawo Pastor Chapasuka ndithu kwa kanthawi, amenenso chimodzimodzi ngati momwe ali Pastor Kachingwe, amene mmatha kubwera ndithu nthawi imeneyi kuzaona abambo mazichepetsa. Mulungu akudalitseni.
alabusa osiyanasiyana ena sanathe kufika chifukwa cha mmene zinalili poti amene akutumikira malo osiyanasiyana, koma takhala ndi abusa osiyanasiyana amene amabwera kuzaona abusa Pastor Kapherana pa nthawi imene akudwala komanso ngakhale ali bwino. Ngakhale ukakhala misonkhano amabwera ndithu abusa ochuluka kuzazungulira nkuwaona. Ndi tikukuthokozani pa chifukwa cha chimenechi, chifukwa cha ntchito yayikulu imene nonse mwagwira, mwakhala mukugwira, komanso pa nthawi ya zovuta simunatiyiwale, munabwera ndithu kudzatitonthoza. Mulungu akudalitseni. Komanso tithokoze abusa amene tili nawo kuno ku Durban, amene ndi secretary aku conference ya KwaZulu Natal komanso ku Free State, amene amayang'anira so pa Durban komanso amayang'anira mpingo wa ife amene timapemphera Malawi, amene timautcha kuti mpesa. Pastor Ngwira amayang'aniranso mipingo yosiyanasiyana, ngakhale ma Ethiopians akuwatumikira. Amene wasanatisiye amakhala ndithu akutilimbikitsa nthawi ndi nthawi, bwera uzationa upemphera nafe, komanso tinali limodzi posachedwa pompa. Mulungu akudalitseni chifukwa cha chilimbikitso chanu ndi ntchito yonse imene mumagwira, komanso mpingo wonse wa mpesa SDA Church munabwera kudzationa, kutilimbikitsa kuti tikhale ndi chiyembekezo. Mulungu akudalitseni. Sindingathe kukutchulani nonse, koma tithokoze ndithu chifukwa cha kubwera kwanu. Mudachokera ndi banja lanu munabwera kutilimbikitsa. Tithokozenso Mr. and Mrs. Nkhalamba, chithandizo chanu ndithu chinafika. Mulungu akudalitseni. Tinali ndi anthu osiyanasiyana amene anafika ndithu pa nthawi imeneyi. Ndithokozenso mwapadera eda Chagunda amene munachokera kutali ndithu cha ku Pine Town, koma ndithu munabwera kudzatitonthoza, ndi abale nonse amene munafika. Mulungu akudalitseni. Ndi chitengereso cha mwayi tithokoze grupu ya Banyale Mundima inatengaponso gawo kwambiri. Si nthawi yokha, ngakhale abambo pa nthawi imene amadwala akhala ndithu akutithandiza m'mapemphero kufikiranso pa nthawi iyi. Munatilimbikitsa, komanso chithandizo chanu tithokoze chinafika. Ndithu tikuthokoza eda Shaje, eda Paundi, eda Thundeliwa, komanso tithokozenso mwapadera eda Ching'anda amene munazichepesa kuchoka ku Balaka ukafika kwathu uko, chifukwa kuchoka pa boma pa Balaka kuti tikafike kwathu pali kantunda kamene ndithu masiku ano kukwerera ndalama ndi ndithu ma 1000, kwa munafika ndithu. Mulungu akudalitseni ndithu brother. Mulungu akudalitseni. Tithokozenso eda George Yakobe amene munachokanso ndithu patali, koma ngakhale nyengo ili yovuta chonchi, koma munabwera kudzatitonthoza ndi kutilimbikitsa. Mulungu akudalitseni. Ndi chitengereso cha mwayi kuti tithokoze anthu onse amene munachokera madera osiyanasiyana ku Malawi, abale ndi alongo ndi azinzathu onse. Ena munachoka boma la Tcholo, ena munachoka boma la Nchewu, ena munachoka boma la Salima, ena munachoka ku Mwanza, ena munachoka ku Chilazulu, ena munachoka ku Mangochi, komanso ku Branta ya malo osiyanasiyana
kuzomba ndi balaka maderaso osiyanasiyana. Mulungu akudalitseni chifukwa cha mtima umene munaonetsa. Tiyeni tipitirizebe kuonesa mtima wachikondi ndi kuwalimbikitsa anthu kuti azikhala ndi mtima wachiyembekezo m'madera osiyanasiyana. Ndithokozenso abale amene munachoka ku Shire North, malire a Balaka ndi Zomba. Tili ndi brother Chinyama amene mutangomva simunatengeso nthawi, munanyamuka koma ndikupita ndithu kukafika kumudzi kwathu komwe ndikutali kwambiri, ndi ku Shire North. Mulungu akudalitseni. Tithokoze brother Mission Kadula amene simunachoka ku Nkaya, ndikutali kuchokera ku Nkaya kuti tikafike kwathu ndikutali, koma unazichepesa ndithu kubwera kufika ku nyumba, ndikukhala nawo pazovuta, kutitonthoza, kutilimbikitsa. Mulungu akudalitseni kubasa. Sindikuyiwalanso zathu Patrick Nyadanga amene anatithandizanso kubasa, atangomva nayenso anamvera pompa pa Facebook pa anatithandiza. Chithandizo chanu chinafika. Nde tithokoze onse amene anatithandiza ndi ndalama, amene anatithandiza ndi airtime ndi zinthu zosiyanasiyana. Komanso mwapaderadera tithokoze Dr. Makunganya amene ndadokotala pa chipatala cha Balaka pa boma, amene anatengaponso gawo lalikulu kupereka galimoto yawo kuti inyamulire bokosi ndi anthu kuchoka ku Balaka kukafika kumudzi kwathu, mudzi mwa Maere kwa Kachenga. Posafunapo ndalama ina iliyonse koma kungothandiza ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, chinthu chotamandika. Tithokoze chifukwa cha chimenecho. Ndi tithokozenso zipatala zosiyanasiyana zimene zidagwira ntchito pa nthawi imene bambo athu ankadwala, amalandira chithandizo. Kunena zoona, amalandira chithandizo choyenerera. Akhala akulandira chithandizo ku zipatala cha Kulongwe, komanso chipatala cha kwa Kachenga kwa Mbisa, komanso chipatala cha pa Balaka pa boma. Zimafika nthawi zina nyengo zonena kuti adwala ndithu kwambiri, koma madokotala amalandira bwino kuwapasa chithandizo choyenerera. Kufikira mu nthawi iyi ya pa 28 pamene adatisiya, komanso pa 30 pamene adayikidwa, pamene pakhangati papita 2 weeks. Ndi tithokoze nonse amene mwatengapo gawo, mwatitonthoza ndi kuchita china chonse chotheka. Chachikulu chimene ndinganene nchonena kuti tiyeni tizithandizanani pa zabwino ndi pa mavuto pomwe, komanso tiyeni tizikumbukira kunena kuti pamene tata ya okondedwa athu Mulungu amakhala nafe nthawi zonse, pa mavuto ndi pa mtendere. Sizimatanthauza kunena kuti Mulungu atisiya, ayi. Mulungu amakhala nafe. Tikudziwa kunena kuti kudayikidwa kuti munthu adzafa. Ndi ife amene tili moyo tizitha kukumbukira kuti ifenso tidzafa. Nthawi imene tingafe sitikuyidziwa, ayi. Ndiye tiyeneka kukhala anthu okonzeka. Wina aliyense atha kufa nthani yonse. Munthu amatha kufa ali wang'ono kaya zibambo, komanso ngakhale kumwalira kukalamba kwambiri. So tithokoze Mulungu kuti adatipatsa madalitso okhala ndi makolo athu kwa zaka zochuluka kufikira pa zaka za 92. Ndi zaka zochuluka kwambiri. Umenewo ndi mdalitso ndithu, mdalitso wakulu. Mulungu alemekezeke. Ndi Mulungu akudalitseni nonse. Tiyeni tizitha kulimbikitsana wina ndi nzake
komanso monga ndafotokozera tikhale okonzeka wina aliyense kukonza mitima, chifukwa pena anthu timakhala ndi maganizo amene mwina timatha kuphunzitsidwa onena kuti mwina tikamwalira anthu azatipempherera. Zimenezo nzosathandiza, chifukwa munthu akamwalira samadziwa china chilichonse. Nde kampempherera munthu wokufa sizitanthauza china chilichonse, koma ife pamene tili moyo tiyeni tichite choyenera pamaso pa Mulungu, chifukwa nthawi yathu ikatithera moyo nkuchoka zathu zonse zathera pamenepo. Nde chikhulupiriro chimene anthu makhala nacho ndi zinthu zoti anthu amangokhala nacho, anthu amene ali moyo, koma ndi zinthu zoti si zomwe zili malingana ndi chiphunzitso cha Baibulo. Nde tiyeni tione kuti nthawi zonse tizilingalira kuti tikukhala nyengo yotani, chifukwa tikukhala nyengo yovuta, nyengo yosiriza. Mulungu akudaliseni nonse, tikukuthokozani tikuti zikomo. Amen.